Bonjou lépèp, zòt ki la, ki ka kouté nou la, ben bonjou a zòt, fòs, kouraj. An ka di toultan, lavi-la sé on konba. Kò ka tè sé pou bat, sé pou montré zòt éfèktivman ka i ka pasé. Nou ègzaktèman a Jarry, mé an menm tan Fransali yé kanmenm, gran nonm ki avè nou la, an ka di on fòs é kouraj. Jean-Yves ka fè, la ou ka kenbé, an ka voyé bon fòs pou li é bon kouraj. Andidan Jarry, nou ka vwè on nonm sizé avè on pankat. Ka i ka fè la? Ében, sé sa kay pozé nou kòm kèsyon, piskè dan émisyon, sa zòt ka di, sa moun ka di, sa enpòtan. É sé ba épi ban nou avi a'y, pou ban nou enprésyon a'y. Zòt tout ni lapawòl pou tout moun pé èsprimé nou, èsprimé yo, é di nou sa yo ka pansé dè tou sa yo ka vwè, tou sa yo tini a di. Rechèch, travay, boulo, taf, djòb, bak plis 2, polivalan. Ka ou fè, nonm? Ben, bien bonjour à tout le monde. Ça va, ça va très bien. Bon, alò, ou ka pòté mannèv? Toujours, c'est vraiment important, c'est ce qui est le plus important à faire. Comme là aujourd'hui, la démarche est vraiment totalement différente. Prézanté'w, prézanté'w, sé ki moun? Alò, mwen sé moun, sé Erwin, non mwen. An sòti anba la, an Fwadila, an Frigola. Ni konbyen tan? Konbyen tan an fèt anba la? Donk, konbyen tan an rivé? Sa pétèt ka fè 4 an, 5 an la. Wè. Donk, lè ou gadé, an di, alè-la, fò an pòté mannèv an péyi-la. Dakò, mé ka ou té ka fè kòm travay anba la? An fè onlo ti biten, é la, aprézan. Gadé lapopilasyon. Wi, aprézan, lè ou gadé, an ka chèché fè an dòt travay, mé an stabilizé mwen, an té ka fè kontabilité, jèsyon. Ok, dakò. An rété prèsk 10 lanné adan antrépriz. La, alè-la, sa fin ban mwen. Aprézan la, ou mété'w bò lari-la, poukwa? Paskè an fè kon tout moun, an ay Pôle emploi, an ay si Indeed, an ay si entènèt, an fè lé diféran, é lè ou gadé, sa pa ka pri. Swa ou ni dé répons négativ, ou swa sé moun-lan pa pran lapenn dè réponn ba moun. Donk, an chèché an dòt mannèv pou fè. Adan ki branch ou ka swété èt? Adan le tertiaire, apré, an pa fèmen si pon dòt biten, ni plen fòmasyon, ou sav, an sé an moun entwitif, trè entwitif. Donk, a pa paskè an pa ni fòmasyon-la, kè an pé pa fè'y, ou an pé pa gadé an dòt biten pou fè. Dakò, ou enskri ou déja? An ja enskri. An kay gadé pou fè an zafè a espas vè, mé a pa tèlman biten an mwen, sé an biten an té enmé fè le wikenn. Wè. Alò, ou ka konsidéré kè tout pòt fèmé ba'w, non? Non, wa, non, a pa tout pòt fèmé, sé kè biten-la i an jan, adan an moman osi, donk, fò ou sav kè, wè, fò lévé mwen, ou pa vwè wotè an mwen, alò. Vwala, sé sa menm. Non, biten-la, sé kè, ou sav, ni an maché, donk maché-la, an kou i bon, an kou i pa bon, an kou sa bankal, an kou sesi, an kou sela. Bon, mwen sa pran kijan i yé. Donk, biten-la, sé kè an ja fè mannèv an mwen an mannyè, fò an fè'y an dòt mannyè, an dòt jan. Pou lenstan, èskè ou ja pè dè fanmi ou pa? Wi, an ja ni an timoun, an ka atann an dézyèm timoun osi. Ok, madanm-la ka woulé? Wi, madanm an mwen ka woulé, i ka woulé byen. Lè maten, ka sa ka fè'w dè pati konsa? Sa pa fè mwen ayen, paskè an sav an sèl biten, sé kè mwen sé an moun ka pòté mannèv, é an ka pòté mannèv fò. La an ka di an ka chèché travay, mé pa pè, paskè boug-la sé an débrouya, i toujou fè biten a'y. Donk, an ja ni dòt revni, mé fò an sa stabilizé mwen byen kòm i fo, paskè an ni timoun an mwen i piti, é an kay ni an dézyèm. Donk, zafè a pòté mannèv anba la, anba la, anba la, anba la, fò an sa fè tibwen moli, mé fò pa pèd li. Paskè, ban di an biten, si ou ni an sèl travay, èvè ou ni an sèl sous, é dèmen lasous-la, i pa ni dlo ankò, kijan ou kay bwè, kijan ou kay manjé? Vwala. Alò, dé timoun-la ou ni la, sé, pou lenstan, sé madanm-la ki ka pòté mannèv-la, i ka nouri yo? Sé sa menm, madanm an mwen té ka travay, la i arété travay, i ka okipé dè timoun-la. Paskè avan an té ka, vwala, avan an té ka okipé dè timoun an mwen. Donk la, aprézan, kòm an ka chèché travay lè maten, laprèmidi an ka fè zafè an mwen, an ka okipé mwen dè timoun an mwen, madanm an mwen. Donk nou ka fè an woulman, ou vwè. É la, dézyèm-la kay vin osi. Èskè ou ni an mésaj a voyé pou laréjyon? Laréjyon, ankourajé tout sé jenn-la, twouvé dòt platfòm, fè bon fòmasyon ba sé moun-la, déplasé zòt, fè anlo biten. É lòt dépatman? Menm biten-la. Mwen, an ni plen travay pou zòt, en, paskè... Ou pa pansé rankontré yo, yonn adan yo? An la, si yo ouvè ban mwen, an la ba yo, tout lè. Mé ola yo pé jwenn ou, èskè fò yo vin an lari, a pèmanans, a osi an lari-la yé? Awa, an tout koté, mé zòt pé jwenn mwen an téléfòn, 06 10 62 10 54, 06 10 62 10 54. An ouvè ba tout biten. Dakò. Monchè, an ka di'w kenbé solid. É an ka swété kè la tout moun ké pran mésaj-la, é vou osi, ou ké twouvé on pòt a sòti. Mé èskè la ou ké antré an travay-lasa, si prézan yo kriyé'w, ou ké rèsté? Tout jan an ka kriyé, tout jan an ka vin. Dakò. Oké. Nou ka lésé'w fè mannèv. É la ou wè nou rakwoché, an si é sèten yo ké vin twouvé'w. Ki mésaj enpòtan? An ni on ti mésaj a pòté ba lajénès. Pa rété sizé gadé moun, fè mannèv a zòt. Pòt-la ouvè. Oké. Kenbé fò. Yes. Ében, Jean-Yves, nou ka kontinyé, piskè ni dòt moun pou nou pé ay vwè. Vous regardez ETV.